Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, mandum pujoe tapuwoe keu Po teu Allah. Seulaweuet dan saleuem keu Rasulullah Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meurumpok lom dalam Teuku Anwar Sanusi Channel. Syedara meutuwah, bak uroe nyoe geutanyoe taneuk bahas teuntang saboh video nyang ka beredar bak Facebook atau bak Serambi On TV teuntang geuhôi lé Panglima Mualem, yaitu Muzakir Manaf, mandum ulée sagoe, yaitu Panglima Sagoe nyang na ban sigom Aceh. Jadi, syedara meutuwah, dalam hai nyoe Mualem geuneuk bahas teuntang peumanggilan Teungku Zulkarnain lé Polda Aceh. Jadi, syedara meutuwah, lôn sibagai peumuda Aceh, sibagai rakyat Aceh, lôn neuk peusan bacut bak Mualem dan bak mandum-mandum rakan-rakan nyang na dalam KPA. Sibagai peumuda Aceh, lôn neuk peusan bacut bahwa ureuëng droeneuh mandum nyang na dalam KPA, baik Panglima Sagoe, baik mantan Panglima Teungku Haji Muzakir Manaf, ka jeuet neupiôh neugoreng-goreng bagian isu bendera dan lambang, syedara meutuwah. Jadi geutanyoe tateupeue lé geutanyoe ka tameudamé sekitar 16 thon deungon Negara Kesatuan Republik Indonesia nyoe. Maka sudah seuharus jih geutanyoe, antara geutanyoe ka tameudamé, geutanyoe beutapeuphom ilée makna damé, syedara meutuwah. Nyan ban, andai jih geutanyoe ka tameudamé ngon negara, maka syedara meutuwah geutanyoe ka jeuet tapeuubeuet bacut ego, syedara meutuwah, demi keupeuntengan Aceh nyang mulia nyoe, syedara meutuwah. Kareuna ureuëng droe mantong neupeudong ego, mantong neupeudong ego, neupeukreueh-peukreueh ego negara ngon negara, maka lagée nyoe keuadaan Aceh, syedara meutuwah. Han seuleusoe-seuleusoe peue nyang taingin taneuk peubuet, syedara meutuwah. Ego ureuëng droe mantong rayeuk. Nyan ban seumeutara negara ka lheueh jicurahkan mandum teunaga, mandum anggaran keunoe u Aceh deungon seupeunoh jih, syedara meutuwah. Deungon jibi keu Aceh keunoe otsus untuk dibangun Aceh, dibangun manusia Aceh, dibangun masyarakat Aceh, syedara meutuwah. Teutapi uroe nyoe ka 16 thon, syedara meutuwah, ureuëng droe mantong sibok ngon bendera, ngon lambang nyan. Jadi lôn neuk mohon keupada, lôn neuk mohon, lôn mohon sibagai peumuda Aceh, sibagai rakyat Aceh, lôn mohon sangat keu mandum para mantan GAM dan keu mandum anggota KPA nyang na ban sigom Aceh di 23 kabupaten dan kota ka jeuet neupiôh neugoreng isu-isu bendera nyang sama sekali hana manfaat keu Aceh. Peue cit jinoe nyang peureulée neupeubuet lé ureuëng droe adalah neujalankan sesuai deungon MoU, tapi bék neupeutheun ego. Bendera dan lambang nyan meunyoe patot neuubah, neuubah laju bacut, supaya hana meuulang-ulang lé ata sét, ata sét, sehingga abéh energi, abéh biaya, abéh anggaran Aceh untuk tapeutupat ekonomi, syedara meutuwah. Nyan ban lôn neuk peugah. Jadi, geutanyoe harus mundur seulangkah untuk meureubot keumeunangan, syedara meutuwah. Bék peutheun ego. Rô kuah saboh beulangöng, syedara meutuwah. Nyan ban. Jadi, keu mandum rakan-rakan nyang na lam KPA nyan beumuphom. Bék watée karab trok, karab béh watée, karab béh masa tugaih ka goreng masalah isu-isu bendera sabe. Ureuëng Aceh ka carông, syedara meutuwah. Bukti ureuëng Aceh ka carông. Watée thon phon ureuëng droeneuh lam Partai Aceh le meunang, thon keudua ka dit, thon keulhée ka meutamah dit. Disinan keuh ureuëng Aceh ka carông, jadi ureuëng Aceh bék lé neugoyang, syedara meutuwah. Nyan ban. Teuma nyang peureulée neupiké adalah jinoe keumajuan Aceh, syedara meutuwah. Péng nyang ka jikirém keunoe u Aceh beu ék neupeuhabéh. Bék sampai silfa sabe, 3 triliun, 4 triliun silfa. Nyan ban. Gadôh peugah haba-haba sot sabe. Gadôh peugah bah bendera, bah nyoe ureuëng deuk dum lam nanggroe. Nyan ban, mantan GAM mantong meuteng paneng lam nanggroe. Nyan ban, syedara meutuwah kan. Jadi bék lé neugoreng isu-isu sot nyang han ék meudeungoe pih, syedara meutuwah. Neuakui atau hana neuakui bahwa ureuëng droe cukup mangat ka neuudeb dalam Negara Kesatuan Republik Indonesia. Bahkan na nyang ka na beujabatan, na nyang ka lheueh pernah duek keu wakil gubernur, na nyang ka lheueh duek keu DPRA, DPRK. Neuakui atau hana neuakui, ureuëng droe cukup mangat ka neuudeb dalam Negara Kesatuan Republik Indonesia, syedara meutuwah. Jadi ka jeuet neupeuubeuet bacut ego demi keupeuntengan Aceh, bék neupeuraya ego kareuna hana gét dudoe, syedara meutuwah. Dan rakyat Aceh ka jiteuoh nilai cit, syedara meutuwah. Ka jiteuoh nilai, hana peue lé neupeugét framing-framing bak media. Bak media nyoe, bak media jih ureuëng Aceh cukup carông ka syedara meutuwah. Terbukti bahwa le that mantan-mantan GAM ka jinoe jitamong lam Parnas. Nyang ban dipisah droe dari parlok di grup lam Parnas keujeuet karena ureuëng nyan ka carông syedara meutuwah. Nyang ban hai dideungoe lé ikayat-ikayat sot, gorengan-gorengan sot syedara meutuwah. Ka jeuet 'oh noe mantong dari lôn tuan sebagai pemuda Aceh, seumoga jeuet neucok intisari, jeuet neucok keusimpulan bahwa geutanyoe kon hana galak ateueh keu bendera, kon hana galak ateueh lambang, tapi andai jih isu nyan dan masalah nyan neugoreng-goreng sabe-sabe, nyan hana jeuet keu buet. Teutapi tamundur saboh langkah, yaitu kiban keuinginan neugara, taubah keudeh bacut. Nyak jeuet tapeuék ata nyan, nyak bék lé taseumiké, bék lé abéh energi teuh keu ata nyan syedara meutuwah. Sekian lôn akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meunyoe na neusetuju deungon video lôn, neu-like, neu-share dan neukomen syedara meutuwah, supaya geutanyoe tapeugét sabe-sabe video teuntang pencerahan keu Aceh nyoe.